ac yn rhywbeth yma S4C, a mae Geraint Evans, prif swyddog cynnwys yn gwmni mi, ag Aled Jones hefyd, prif weithredwr Gymdeithas Amaethyddol, wedi cydweithio ar hyn i gyd. Geraint, yr enw i ddechrau, ardderchog. Wel, oedd rhaid i ni wneud rhywbeth yn oedd e. A fe gethon ni ddigwyddiad yma ryw 2 blynedd nôl i gyflwyno cwpan coffa i 2 ar gyfer y tîm o 5. Ond o'n i'n teimlo bod eisiau rhywbeth parhaol fydde'n deyrnged addas i rywun, fel wyt ti'n gweud, oedd yn frenin y sioe yma. A felly dyma benderfynu. Mae pobl byd chwaraeon, maen nhw'n enwi ryw eisteddleoedd ar eu holen nhw'n dyn nhw. Mae dych chi'r Sir Alex Ferguson stand yn Old Trafford. Wel, fan hyn nawr ar faes y sioe, mae gyda ni Corlan 2 Llanilar. A fi oedd na rhywun o bendroni, achos adeilad 2 Llanilar oedd ei ddechrau, ond am beth di-fflach a di-ddychymyg, ynddo fe. Felly, mae'n ni'n rhoi'n pennet yn gilydd ac yn meddwl, be fydde'n addas i 2? A meddwl am bob math o bethau amaethyddol fel beidi neu sgubor. Hyd yn oed shed 2 Llanilar. Ond Corlan, dath rhywun ar syniad glewna o Corlan 2 Llanilar. I rhywun oedd yn fwy cwn defed, wrth gwrs, ond hefyd yn feistr ar gorlanu pobl a dŵr y pobl i Corlan S4C. Felly, pa enw gwell ac addas ar gyfer yr un 2. Yn hollol. A hefyd, Aled, da ni ar fin, mae'r athro Wyn rwan ar fin dadwrchuddio 2 lechen arbennig sydd bob ochr i'r drws ffrynt yma. Ie, mae'n bwysig iawn i ni yn blwyddyn Sir Nawdd Ceredigion bod ni'n cofio, wrth gwrs, llywydd y sioe nôl yn 2010 Llanilar, ac mae yna 2 lechen hyfryd wedi cael eu chomisiynu gan y Gymdeithas. Bydd yna darlun o 2 ac yn englyn cof am 2. Fe yna'n goffad barhaol ar faes y sioe am un o gewri Cefn Gwlad Cymru yn frenin yn doedd ar y genedl. Felly, dyna ni mor falch bod ni yma heddi ar fin dadwrchuddio'r 2 lechen hyfryd yma. Ie, na ddim gwellu sgenad erioed. Reit, nawn ni dawelu rwan. Mae'r athro Wyn rwan ar fin agor y cyfarfod. Anwyl gyfeillion, a croeso i chi gyd yma ar y chlysur pwysig iawn i unigolyn cawr o Gymro ag y cyfraniad mawr i'r gymdeithas yma yn Llanelwedd. Croeso mawr iawn i chi. Croeso Olwen, neis eich gweld chi yma, ag i Wires, Selin 2 a Beti Fach, Gorwires 2. Mae'r achlysur pwysig iawn. Oedd yr gymdeithas yn awyddus iawn i gael rhywbeth gweledig ar y safle'r maes i gofio am gyfraniad pwysig 2. Be wnaethon ni fel diwydiant cefn gwlad i'r sioe fawr ac i ddod â'r sioe fawr i fewn i stafelloedd ffrynt gymaint o bobl sydd ddim hefo ni yn y sioe heddiw neu eleni. Ac felly, da ni ddiolchgar iawn hefyd i gael cydweithred gyda'r teulu. Oedden ni eisiau rhywbeth a dyd ma'n cysylltu Olwen ac wrth gwrs ffrind mawr y teulu, Betty Griffiths, croeso chi yma i gael cytundeb i gael rhyw ddelwedd ar y maes i gofio 2. Ac felly, da ni'n falch iawn bod S4C wedi cydweithio hefo ni, achos mae hynny'n bwysig iawn. Maen nhw wedi cyfrannu gymaint hefo'r cyfryngau dros y blynyddoedd a'r cwmni eraill. So, dyn ni ddiolchgar iawn i chi am y lleoliad yma i gael rhoi y llechi i gofio am 2. Ac wrth gwrs, mae'n berthnasol iawn bod ni yma leni, sioe y Cardis a llongyfarchiadau calonog eich i'r Cardis. Da chi wedi gweithio yn galed iawn i ddod at ni lle da ni heddiw. Ac wrth gwrs, oedd 2 yn llywydd y tro dwysa, oedd y Cardis yn noddi y sioe. Ac wrth gwrs, blwyddyn bwysig i Olwen fel gwraig y llywydd hefyd. A wedyn, da ni'n mynd i symud ymlaen rwan i ofyn i Selin a Beti Fach ddadwrchuddio y lluniau i chi 2 lechen. Wedyn nhw wedi ddechrau fo'r lechen yma, Selin. A ni, llun. Llun da iawn ar llai a'r llun ar gwynaf y gyfrol fyddwn ni'n lawnsio nes ymlaen a dewis Olwen am y llun yna hefyd. So diolch yn fawr iawn, Selin. Yr ail beth, a dyn ni ddiolchgar iawn am gyniatad Tudur Dylan i roed yr englyn oedd ar y pamfflet coffad angladd 2 hefyd fel rhyw goffad iddo fo. So, na ni, Selin, lle di a Beti, dyn ni hwnna lawr. Na ni, dyna'r englyn.
I gofio'r geiriau, dau'r ardal hyd y dalar, dau a'i lais hyd y wlad, dau'r cymar, dau'n frenin neu werin war, llawn o hwyl i'w Llanilar. So diolch i Tudur Dylan am hynny. Ac mae hynny'n atgoffa bod i wedi rhoi cyflwynio'r llechan gyn y sioe. A fe diolch, dwi'n gwybod bod Scott Danson yma sydd wedi gwneud y gwaith crefftol iawn ar y llechin o Llambed, Cardi arall. Diolch o galon i chi dynnu am eich gwaith hefo ni. A diolch i ti, Nicla, fe oedd yn gweithio hefo fi a teulu i roi llechi yma yn ei lle. Ac felly, mae gennym ni gopia bach o'r llechi hefyd, a fyddwn ni'n rhoi hynny fel anreg i chi o lan llai bach ffitio neis ar y wardrobe yn y tîm, ac o'n i hynny rhyw dro eto. Ac felly, gyda chydig o eiriau, diolch yn fawr iawn i chi. Da ni'n mynd i gael fwy o gyflwyniad i fewn yn yr adeilad, so dewch i fewn gyda ni. Ond yn wir, dwi'n meddwl bod hyn yn goffad arbennig am ddyn arbennig sydd wedi cyfrannu gymaint i ni fel cefn gwlad, fel sioe genedlaethol ac i'w gymuned agos yn Llanilar ac Cardi i'r car, neu ddweud y gwir. So diolch yn fawr iawn, ac o'n i fewn i gael dipyn bach chwanag o wylio. Mae'n hyfryd cael cwmni y teulu i gweld Olwen yma, a Selin a Betty fach hefyd yn rhan o'r seremoni yma, yn dadorchuddio y llechi a ni'n rwan, a'r dyrfa rwan ar y ffordd i mewn i Corlan, dau Llanilar. A dyma'r englyn mi, darllenau hi os medra i dau'r ardal, hyd y dalar, dau a'i lais, hyd y wlad, dau'r cymar, dau frenin neu werin war. A hon di'r llinellau, llawn o hwyl i'w Llanilar, ac fel da ni gyd. Wyddwch chi be, does am diwrnod yn mynd ar y sioe, mae na does da rhyw straeon, maen nhw dal i ddwad Aled ac Eraint ydyn nhw. Mae rhaid i ni bido ar dechrau'r straeon, achos os mewn i fyddwn ni, ond maen nhw'n li yn dyn nhw ni a ti'n gwybod cystel a nynne felly. Cymaint o gyfraniad nath i S4C fel darlledwr cenedlaethol, i'r sioe, ond hefyd i gymdeithas gefn gwlad yn gyffredinol. A mae'r trysores sydd gyda ni ar ôl dau, wrth gwrs, nawr ar gof a chadw i mwynhau am byth ar S4C ac yn y Llyfrgell Genedlaethol hefyd. Ac wrth gwrs, mae'r gyfrol newydd yma eto yn dydi sydd yn llawn perla a dweud y gwir, gymaint o ddarlunia ar y lle cyntaf, gymaint o atgofion sydd yn adrodd cyfrola am y dyn. Ydy, mae sawl ni'n wedi cyfrannu at y llyfr gyda'i argraffiadau nhw o dau a'r cysylltiad personol gatho nhw gyda'r gŵr arbennig. Dyn ni'n nabod dau, wrth gwrs, ond mae yna sawl elfen i gymeriad dau, gymaint o wr bonheddig ac o mor falch bod ni'n cael y cyfle yma heddi i glodfori cyfraniad un o'r goreion. Yn sicr. Wel, gawch chi fynd yn eich blaenau rwan wrth i ni fynd ati ail-lansio, achos mi gafodd ei lansio yn y Marine yn Aberystwyth yn dod ar y 10 o'r mis yma. Ond mi gawn ni atgoffa'n hynna'n rwan pam mae dau oedd a pam mae dau fydd. Brenin y sioe yma am byth. Mae'r sioe Frenhinol Gymreig erbyn hyn siŵr o fod yn un o digwyddiadau pwysica yng Nghymru. Yn y prif gylch tu ôl i fi ar hyn o bryd, mae dosbarthiadau cynta'r dydd. Mae rhyw 7:30 yn y bore, a phawb ar ei draed a'r haul yn gwenu amser hyn o'r dydd. Mae llongyfarchiadau i ti a Tudur mae'n gweithio, a mae gwaed yn dewach a dŵr yn dydi. A dyma hi'r gystadleuaeth oren y byd i weld gwartheg da. Y grŵp o 5 yma yn y sioe genedlaethol. Nes i fwynhau'r profiad yn fawr iawn, ond ni'n teimlo'n reitedig iawn. Mod i wedi cael cyfle i edrych ar gymaint o wartheg da ei gilydd. Rwy'n wedi bod i gondewr i brynu hat, a credwch chi fyd o ges i wargen yn yr hat i dynod, ond dyn ni cael y wargen wyau cael y tywydd braf. Edrych ar olygfa yna. Pa wlad yn y byd gyda ti olygfa fel hyn ynddo? Ti'n cofio pan o ti rhywbeth bech yn y ffairia? Mae fi'n gofyn i ti, fe rai ti fynd i'r ysgol fori, ti rwy'n dew na, medde ti, wy'n mynd i fod yn sael fori. Ac oedd hwnnw yn mynd allan i'r byd yn oed. Llongyfarchiadau mawr i ti, a ti'n bod pwy fe'r hapusau yn y sioe yma pan fydd yn weld ti'n ennill y pencampwriaeth. Fi. Hwyl i ti. Llongyfarchiadau. Sioe arbennig ydi hon. Mae yna filoedd wedi bod yma. Ac i mi yn sicr, dyma fabell y cyfarfod. Dynwch chi'ch het? Do, godes i'n het. Ond be wedi siwl, o diw.
Na, fydd na neb tebyg iddo fo yna fydd. A mae'r gyfrol yma rwan Cofio Dau sy'n cael ei chyhoeddi gan wasg y Lolfa ac wedi golygu gan gyfaill agos iawn i Dau a'r teulu gan Betty Griffiths. Hyfryd i gweld hitha yma heddiw. A maen nhw'n mynd mewn rwan i ail-lansio hon. Prynwch i da chi a mi gewch hitha hefyd chwerthin efo Dau Llanilar. A da ni am fynd rwan i'r fan oedd gosa at ei galon o ar y maes yma at y gwartheg.